Jadi, pokoknyo lapiak, terpal gua di lua gua. Gua nak bantu dulu lewat. Iya. Intan, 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 kondisi lapiak rokok, Intan. Nah, tu di-setelkan lah mantap. Iya, aku bakomando juo. Mano Mak Tumene awak? Nak daro pun alun juo baduduak leh. Langsung masuak, ah. Eh, ndak siko. Ah, ko rumah dunsanak awak, ah? Iyo, rumah dunsanak siko di topi. Ado di topi. Oh, tampek pitino siko, ah. Ado. Nah, ini rumah dunsanak siko. Padak, tapi siko tantang siko, ah. Batina mano, Pak? Ah, siko, ah. Ni siko nak daro, ah. Nak daro siko dah, Tan. Ah, mano tu nak daro tu? Alun, leh. Batina di balakang, Pak. Iya. Ah, siko, siko. Ni anak daro siko. Siko. Ya. Ah, siko, Tan. Ah, susun aja dulu. Ka bimbon gua. Kulai. Ndak, kulai. Hah? Ya, ndak kayo. Ndak kayo, paduko mati-mati deh. Kami ko nak nyandu tu, jantan siko itu deh kami. Dah, dah pasal. Gendong dia, dia apa? Dah. Kau nak kopi? Oh, senang kopi. Sampai ni ya. Lai, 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 lai. Susah, Pak, tu, ah. Iyo, jalan, jalan lah, Mak. Ah. Itu ti oman lah, Mak. Eh, dah nampak dah dari. Jadi saya nak ambil sekali. Duduk sini dulu, duduk sini dulu, nanti mau diapain? Lama ibu ini. Di sini dulu, nak. Eh, masuk deh, pindah, Pak. Iya, pasti banyak konten kawan sini. Pakai aja lagi. Tidak pakai celana. Ini ibu. Oh, apa? Oke, juga boleh. Coba, Pak, coba, Pak, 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 Pak. Sasaban mandikan anak, manyasah kain karuan, minta ampun, anu nan barisi siriah nan tasapiak, pinang nan sagatok, sada nan sapalik, gambianyo nan sapipiah, tambakau nan nyasar. Sungguah lah sampai dek Cik Ganalim sasuai bapintuan Cik Gina Malinjo. Sairiang balam jo barobah, barobah lalu balam pun mandi. Sairiang salam dengan sombah, sombah lalu titah kumbali, ambo kambalian kapado Cik Gina Malin. Iya. Anak itiak pandai barandang, dapek kakinyo dek buayo. Duduaklah Cik Gina Malin jo batanang, nak ambo mulai jo bicaro. Iya, satantang buah panitahan Cik Gina Malin tadi, kok anyuik lai, kok taserak lai ka ambo pilih, kok anyuik lai ka ambo pitih, pitih lalu ka ulunyo. Tantang panitahan Cik Gina Malin, nan lah carano lah tibo di tangah-tangah. Tantu kok siriah mintak dikunyah, pinang mintak digotok, soda mintak dibaliak, tembakau mintak diisuak. Kan bitu buah kalaluan dari Cik Gina Malin. Bona mungkin. Dak doh Cik Gina Malin, sapanjang panitahan Cik Gina Malin tadi, elok carano dipelegan, elok kato dipeyon. Pihak dek kami dek ka sampai, agak talalai ambo mangamulakan, maaf jo rila dipabanyak Cik Gina Malin. Sapanjang buah panitahan Cik Gina Malin tadi nan taurai kapado kami si Alek jo namonyo nan duduak di tangah rumah. Tantang buah panitahan Cik Gina Malin, siriah sacabiak mintak dikunyah, soda mintak palik, gambia mintak dipipik. Kan bitu buah kalaluannyo dari Cik Gina Malin. Dak ado Cik Gina Malin, pihak dek kami si Alek namonyo Cik Gina Malin, singkek sajo nyo Cik Gina Malin. Kok iyo siriah ka dikunyah, pinang ka digatok. Karano kito lai basanak, bari sanajo ambo mangunyah siriah Cik Gina Malin. Ambo minta maaf, kok ado golai atau namo nan salah ambo maimbonyo. Oke, kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ka Cik Gino Malin, Tuo Janang di, Tuo Alek di siko. Datuak Rajo Nan Gadang di Malayu. Mamak mah. Gindo Sati. Bapak anak mah. Dadek Manohar. Oke, mamak eh. Datuak Rajo Sampono. Intan Rajo Sampono. Nini di Caniago. Haji Mustupid Montela. Cik Nakan Simpan Jayang. Beringin. Sati tukang pidato. Mogek Sati tukang pidato. Ko dari siapo? Mira Wardana, Mitra Wardana, Mak Uwe mah, iyo. Mama Haji Jamhur, gaek deh no. Sisil di Sosok. Sisil, RT di Sosok. Si Eni anak Bu Canci. Si Eni anak Bu Canci di Jakarta. Ko siapo? Uni Berta. Uni Berta di Jambi. Si Uniang? Oh, si Uniang tukang uik Caniago. Paduko Malin Dalimo. Sopian Henry, Pak Dewan. Dari Pandito Bosai, Sikumang Tongah. Hah? Hamba Allah. Mandaro Bonsu, Mamak, eh? Hah? Malin Caniago. Gindo Teracak, buat Gindo apo lah? Kalau ya, baco aja. Gindo Molie gaek, eh. Buka-buka tu, yo. Dari Malintang Mama, dari Raflizar sekeluarga di Jambi. Mangkuto Sati Sikumbang. Pandito Mulim Putiah gaek, eh. Tek Yar sekeluarga di Simpang Bingkudu. Ha. Ado banamo tu. Hamba Allah. Lah, ado namo tu. Allah. Dari Malin, Kapalo Kae. Kongwi. Madang. Alma Febriyedi. Liza di Jambi. Mak, apo? Mak Andaro. Paduko. Paduko Liu Gewa. Malako Suta mah. Dari Lis Banjar Sikumbang. Oh, Jamanjir mah. Uniul Jambi. Hamba Allah. Ko siapo? Uni Eli Bungo. Dari Sutampene, anak masiko. Dari Hanif. Oh, Datuk Pantang Mamak. Ya. Anis Jambi. Kak Izur, Kak Izar. Kak Izur di Payo Bodai. Hamba Allah. Yo dek ketek batang limpamu lah gadang malimpa masuak bonda, dek ketek ayah jo mandeh mari namo lah gadang niniak mamak mari gola. Siapa nan ka olah samuda kami magek siang baik tuang bulan magek ah. Sampai magek. Bona magek. Iya. Yo magek. Siapa mas? Biar supaya menanti kan. Iyo, mas kau magek. Sutan Mudo magek. Sampai magek ya. Ndak lah tantangan gola samundo kami, Sutan Mudo ya magek. Ndak Sutan Mudo ko lai ka kami muan di labuah nan panjang, di pasa nan rami, di tapian nan babaso, di langgang nan batirai. Kok siang kami patungkek, malam kami pakalang. Lah sanang ati magek. Agak lambat tu, Bos, Ustaz. Oh, iya. Kalau nan apo tu, Mak? Kalau nan model tu, nan merah-merah polos tu baru tu. Sosok, Mak. Rambut, Pak. Halo, ulang, Pak. Jamba juada nan lah ka tangah ko. Kilek kaki, kilek baliau nan lah kaki. Kilek camin nan lah ka muko. Gabak dulu tando ka ujan, tiang di langik tando ka paneh. Tando marau lah ka tangkai, tando pua ka ureknyo. Nampaknyo kok rupo mintak diliek, kok raso mintak dicubo. Pemirsa. Rupo mintak diliek, pandang jauah mintak dilayuakan, pandang dokek mintak tukian. Maliek apo nan kurang. Kok kurang buliah tukuak, sentiang buliah dibilai, samantaro jo nan tagak. Sakiro sampai yang angku di tagak. Iya, kan lalu tu, eh. Adek basandi kasabaran. Baoklah katonyo bukik mananti ambo, basobok ambo manantikan. Sampai yang kulihat.